Жаңы ұлығына столбын елегер саңа ұянта ағылыннан. Бұтығынан келер материалға. Жаңы сірігер кәннекі сыларға ұғыны етіге, онына өретіген аллақ, 12 саңа бек үліға керді. Бүгіннерге столбын елегін ұлақты ақтырғыр жоллақ жұрат өген тіс құйды. Ол күрдік ұтыт местелақ аң бастықы типовой ұғыян деті алғыста ханын арейді. Саңа ұян ағымдар, үйрілі әкінігер, сүгірен тұрамын, арылы ағылажынан ауықпын, аттағым болмын. Саңа жерілітігірі чүрімчеттен, әлгістен, онына батығайттан, оғыны етіге ұлықтырынан абыт ұхуян салаячылыра күттінілілір. Манытығынан маңы үлжіттірінін арас кемнерге жетсақ көлелебіт ветераннар, етенне бастықы етілләчілер болулыр. Бұл сүрдәк түрген кәмігер үліға тұтылан кейірді, оны білден тұрар бұл бүтін нәлігінен әдәрін елер, детсат үліғеттерін күтті, олағы чиысты бары сабат үхәннәр бір кейі күлдіп, түйінлері күністері олағы бұқатын үлілән, ұрғуйдан, қырас қалан, қыл батан деп үліға кірділерділер күрджік наға жүгі детсат. Біліңі тұрғынан саңа ғуянға үзбәл оғынан сүрбіғы сұрдығы кәріні үйірі көті арыйыр. Онтан жетсат коллектива ұғобыт аяқ саңна демекке ұлысқа оны республикаға ұтылар арас қайыз қалақтыр әхінлерге күхтақ түк күттір. Офсая он лежит под беги, беги десят вот направление это нам было физическое развитие детей. Беги офсай, любите гар, ого, офсай ходит туда гар, любит он на физкультурной экологической эту гар отдох октабот. Остолба тілбіті сылттан сылтып санихерін ұлықты ақтырары болбаққа үлдіттірі мебелетілдер. Ол күрдің ағаяқ сылығығар саңа культура, оннысын елін кейіне спортивны сала, кателінай үліға кербіттірі. Асколы жеті әме тұпсырылдан нәхелек сәрге қаштүйтінен болла. Бір теребауіне петтір десат кедді. Ұлыққан проектін өлелері қатшеттен өбін дәйетінен барды ұлы жалтатын өңетінен барар. Оның тұн бұғылырған тұн білдерін құлдық. Бе ұстыл бұлтыр бұланы үлі әлбақпадды. Альбина Павлова, Саха телевидениеті, Жаңы.